So seo cuid trí de ceiste hain arís ó chuirtríir féin a seacht an ceiste hain. Lena gin céad chuig gá céad is a trídeag. Okay. Uimhreacha coimpléascacha. So, thereann sé feidh lúg X agus lúg Y mátá sé seo agat. So basically it's cohormód Ceist acronach A agus calculation olrúmach. So X fá 3 ar dé. So bun amach na lúbíní. Is féidir le eáil go tá lúbín an seo, tá lúbín an sin. So yeah, olrúg amach na bracédí. So 3X. Is féidir le rá X fá 3 mas malat ach de gná chumid na Uimhreacha ar dús. So sin an fágad déanamid sin. Okay, an cé cean eile X fá lúda dó I. So móda fá lúda sin lúda dó na éonar agus is féidir le rá dó XI. Now de gná chumid an X ag deire mar leanamid an ord a bítar. Ach sna ceisna seo tá sé níos úsáidí deirthing just an I ágáil ag deire mar ag deire tá méid chuna bheith ag déanamh seans má go bhfuil méid chuna bheith ag déanamh compráid beidir an cuid réadach den taobh seo agus an cuid réadach den taobh sin agus an cuid saoltach den taobh seo agus an cuid saoltach den taobh sin. So tá sé níos éasca na I's a bheith go sa léir, so iad a bheith ag deire den terma. So sin sais an tain uair a míon eisceach do gut na athróga a scríomh in gan ord a bítar ann. Agus sin really rá mar ní athróg é seo. Is tarseach é really an I. So cé gur litir tá ann. Okay, so rás an seo olrúg amach na lúbíní. So Y fá lúda dó sin lúda dó I, partner. Just lúda dó I. Y fá I sin IY. No, mar dúirt mé. Y fá I. Okay, so anis tá me de gírig mars gná an cuid réadach. So ein rud nach bhfuil I ann, iad a bhailú le chéile, 3x lúda dó Y. Tá siad go léir le chéile agus an sin an cuid saoltach a bhailú le chéile. Agus is é sin lúda dó XI móda YI agus sin cothrom le chuig lúda cahar I. So sin é an cuid saoltach. Is féidir linn is compráid a dhéanamh idir na taobhanna. Is é seo an cuid réadach. Is é seo an cuid saoltach. So an sin is féidir leat a rá. Tóg ein písa den ein taobh den cohormód. Ach beidir go fecinn tú inis go bhfuil sé de gná níos éasca déilá leis an cuid réadach mar ní caithfidh tú déilá leis an I. So tas nig leis an cuid réadach. Tá 3x lúda dó cothrom le cúig. Sorry, 3x lúda dó Y cothrom le cúig. Okay, so an seo fecinn inis tá sais 5 again an seo tá gá athróg again. An X agus an Y agus níl ach cothormód amháin again. So ní féidirling é seo a réiteach an slí bhfuil sé mar níl ach cothormód amháin again. So tá me can bosca chuirtín lei seo agus tá me can rá gur bééis sin A. An sin tá me can leanú de raig leis an taobh eile. So me can rá, okay, so tá lúda dó XI móda YI cothrom le lúda cahar I. Okay, so sé seo madara cothormód agus a rís tá X agus tá Y ann agus níl ach cothormód amháin ann. So is ní féidir le é seo a réiteach in éonar ach irid. So más cuimhin leat ón ceisteireach bhí mar ábalta freigar áil do cé an seo just ag úsáid cothormód amháin agus bhí mar ábalta éon a bhí ar an taobh eile ach irid. So but an seo níl mé ag ábalta é sin éanamh le aon taobh. So cá mé smíanamh cén bhfuil aon rud gur féile le míanamh. Well, tá gá cothormód agam agus is féidir lom beidir iad a chur le chéile agus cothormódaí úsáid so mar hampla. Is féidir lom an anam bí a léach ar seo. Agus beidir cuimhin libh cothormódaí. But tá faible seo an slí bhfuil sé agus feic is é an I atá chur isteachar lei sin. So chun é sin éanamh níos éasca dúin ar dús. Scríomh mac a rí sé agus mínig, okay, is féidir lom
gach taobh a roinnt I can fáil réig leis an I. Níl méid tar éis aon fhadhb a dhéanamh leis an ceist, níl méid tar éis aon rud ní cheart dhéanamh, but feicim an seo. So inionad éobh mar cúrán single is féidir am éobh frise síos mar seo. Dó xi haar I, móda yi haar I. Agus an sin is féidir le eáil. I roinnt I roinnt I roinnt I. So an seo tá lúda dó x fácha móda y corm le lúda cathair. Agus níos sin é má corm mód bí I bhfad níos soléire agus éascadó. Agus tar éis seo ní caithfidh mé ach cócormód I dhéanamh le sin. Okay, so I have A, cormód A, agus cormód B, which is lúda dó x, móda y, corm le lúda cathair. Okay, agus a rís má cuimhan leat cócormódaí tá mé géirigh an méid céine y a bheith agam, nó an méid céine x-na a bheith agam, agus cóirtha difriúil a bheith. So tá na cóirthaí difriúil leis na x's agus na y's, but tá mé tar éis eáil má olraíam cormód B fád dó, beg lúda cathair x, beg móda dó y agam, agus beg an móda dó y díreach mar an ggéine ná an méid y tá seo ach an cóirtha difriúil. So tá mé conéis sin dhéanamh. Agus so A agus B nua beg siad 3x lúda dó y corm le 5 seo an rud céine. Ach móda dó fá B sin lúda cathair x, móda dó y corm le lúda 8. So an sin sinna gcéad le chéile an dá rud seo. Agus féin tú 3 lúda cathair sin lúda hain. No daine ar an ormhán. So I have lúda hain x, lúda dó y, móda dó y, tá náid y, is féidir leat náid y a scríbhaisteach mas malat, no is féidir leat just é ágáil níl aon 5, agus 5 lúda 8, sin corm le lúda 3. So I have lúda 3 an seo, ráin gach taobh ar lúda hain, agus tá x corm le 3 agam. So sin é ar x. So níos tá mé chun anadíocht dhéanamh. Isteach an aon ceann den na cormódaí achta go nós, is fearr le mé dhéanamh ar an cé ceann 3x lúda dó y. Corm le 5. So an sin 3 fá x sin 3. So seo an anadíocht atá déanta gom san isis. Né lúda dó y sin 5. Tá mé chun fáil réig leis an 5 an seo, agus tá mé chun an fáil réig leis an móda dó y an seo. So we have né lúda 5 an seo, tá na dó y's in my hand seo. 5 lúda 5 is náid an dó y an seo. So we have cathair corm le dó y, ráin gach taobh ar dó chun fáil réig leis an dó seo, agus tá tú fágtha le y corm le dó. So níos ceapan gúil mé gceart ach bó barlam check dhéanamh ar seo. So I gcónaí caithfidh tú check dhéanamh ar an cormód eile. So mar nearna tú an anadíocht ar A caithfidh tú check dhéanamh ar B. So it's lúda dó x móda y corm le lúda cathair. So in anad x tá mé scríomh 3, in anad y tá mé scríomh 2, agus bháil am check dhéanamh ar lúda dó fá 3 sin lúda 6, móda dó, an bhfuil sé sin I gceart. Sé gceart bhfuil tá lúda cathair corm le lúda cathair. So tá mé I gceart, agus is féidir am scríomh den go bhfuil an freagairt de x corm le 3 agus y corm le 2. Agus bháil am dul rascatí má an ceist chun éileamh arís, feadh lúc x agus y agus tá x agus y bhfuil de ábhar agus sin mar tágaing, so tá muid sásta.